Okay. Saya cuma ada 3 pedal. Tuner daripada TC Electronic, Neonaba Neuron Intelligence, ini adalah drive pedal dengan Plethora X5 dari TC Electronic. Ini adalah efek-efek pedal lah yang terdiri daripada chorus, phaser, reverb, delay, dan macam-macam lagi lah. Compressor pun ada, noise gate pun ada. And then saya output direct ke Behringer UM2. Ni audio interface yang kira bermurah lah, okay, untuk tujuan testing. And then saya masukkan ke dalam DAW Cakewalk. And then saya gunakan kabinet Marshall. Ini daripada Vintage 30 ya. Okay. Dia punya sound sedap lah. Okay. Kita test clean. Drive. And then kita ke channel distortion. High gain. Kita change ke clean lah. Lenny. Still tak boleh pukul kabinet Vintage 30 ni. Legend jugalah kabinet ni. Saya tak mampu beli kabinet yang real, so kita gunakan ni lah, Instant Response yang ada dalam plugin TSU. Okay. Alright. Okay, itu saja pedal yang saya gunakan. Sekian, terima kasih.